chinsaisata senchera yobwikirano ningana yabairege gotekera awasengo banyobuna umubaskana bwepara nigo berego koenekiwa emagoroba ya rero ase egeita yeskuru yeskondari ya daraja mbili ayonye bwatrani epigipigi naboigo egari ina ya matatu shuttle ase epigipigi yo yabage goswabo bepara chinga kiarenge korwa ase enchera goswa ase pareyo nigo nonya nabo abantu batanu babagutigirwa chingoma ase batatu batigirwa chingoma chintindi asbamnya ko chasinya gatari ya keseti chingane farol awase bagendrete konyora obuwene we kabono natayonekiwe hosiria obuyima bwaya kubwatikana nubaskanoyo.